Pŵl colli meddiant Mendes yna i flaen a dwy'n y bel. Clark mynd i hyn. Ola mae'r bediad gan George Radcliffe. O Zach Clark a pawb yn y dorf am eiliad yn meddwl fo honna'n fflio i mewn i gefn y rwyd. Radcliffe yn hyrddio ei hun i'r chwith ac yn cael pawen iddi. Allan at Marriott. Bel hir, tuag at Bradley yn ennill y peniad. Bel yn disgyn i Callum Bradley, am ergyd gan Callum Bradley, ac am arbediad gan Stephen McMillan, yr ergyd yn hedfan tuag at gonel ucha rwyd, ond gwaith da gan y golwr. Radcliffe fynd yn hir, Nash ydi aros i fyny, Bel dros ben, Nash, Kenny syna, cyfle i Jack Kenny, heibio'r postyn, y Bel di anelu tuag at Ben Nash, ond Jack Kenny oedd yna, a Kenny modfeddi heibio'r postyn efo'r ergyd. Tu allan i droed de, at Hughes, Marriott tu allan i Hughes, Rhys Hughes mynd i hyn yr ergyd dros y trawst. Ond dwi'n meddwl fod McMillan yn gwybod fo honna mynd dros y trawst. Marriott, Rhys Hughes sy'n mewn efo. Hughes, nôl allan at Marriott. Pas hyfryd. Syddhau Marriott, na, Morgan Owen. Ond Marriott cadw'r Bel yn fyw. A Noah Edwards, cael ei faglu. Ac yn wir mae Mr Lipsy yn pwyntio at y smotyn. Chwaraewyr Caernarfon methu cwylio'r penderfyniad. Rhys Hughes yn erbyn McMillan. Hughes, dim camgymeriad gan y fo i gornel isa'r hwyd. A mae Rhys Hughes yn sgorio i 8th gol am y tymor i roi Cei Connah ar y blaen. Bel lletraws mewn. Cael ei ennill gyn Sears. Davies yn troi. Bel at Mooney, ond Disney oedd yna, mae cael ei chlirio rwsut oddi ar y llinell. Mooney meddwl fod ei mewn, y Bel cael ei chlirio at y cyntaf wedyn, cael ei chlirio am yr ail dro oddi ar y llinell chwaith arwrol. Yma na gadw Cei Connah ar y blaen. Rergyd gan Jones, rergyd gan Lloyd, trw Gweisa. Downey, Caernarfon, sildio, yn dechrau, dangos i danadd chydig bach mwy yma. Louis Lloyd ar gic. Tuag at postyn pella, Nash yn clirio, Bel yn disgyn i Downey ar ergyd yn cael ei harbed. Wel, gwaith da fanna gan Radcliffe yn y gol ar ergyd. O ymwyl y cwrs gan Sam Downey yn dŵad trwy lot o beisa ac Radcliffe yn neud digon. Dan Roberts, pas llac ond cyrraedd. Rhys Hughes. Cyfle yma am greisiad i mewn, mae'n dod. Ac, wel, y cyfle'n disgyn i Jack Kenny. Dwi'n meddwl fod Jack Kenny yn ei disgwyl i, ond cyrraedd Kenny nath i. Ac yn yr ergyd dŵad oddi ar McMillan ac allan am gig gornel. Mewn tuag at y postyn bella. Nash ar peniad rhydd. Gwaith rhagorol yn y gol y fanna gan McMillan am arbediad. Griff John mynd yn hir, chwilio am rhediad Louis Lloyd. Nash yn gweld honna, gympenio'n glir. Disney chwilio am gymorth. Davies yn ei dwyni, derbyn y Bel yn ôl. Clark, cyfle am ergyd gan Zach Clark. Ac am yr ail dro heno, mae George Radcliffe yn gwneud arbediad rhagorol i rwystro Zach Clark. Y Bel cael ei helpu dros y traws gan Radcliffe. Griff John. Downey. Morgan Owen. Mooney. Di le rwan o flaen Mooney. Cyfle am greisiad. I mewn i'r canol mae'n mynd. Tuag at y postyn bella. Tuag at Adam Davies. A mae Adam Davies yn unioni'r sgôr. Croesiad i mewn gan Mooney. Yn canfod Davies. Davies yn penio i'r llawr. Ond digon i giro George Radcliffe. Cei Connah 1, Caernarfon 1. Hughes.
Heibio i Griff John. Mewn i'r cwrt. Bel a draws. Cael ei chlirio oddi ar y llinell. Disney. Declan Poole. O, do hwnna ddim yn bell gan Declan Poole. Bas hyfryd gan Disney at Poole. Yr ergyd gan Poole. Fod feddi heibio cyrraedd gonel ucha'r rwyd. Mewn mae'n dod i'r postyn pella, cael ei chadw'n fyw. Os na gyflaf yma i Sears. Ac Clark ar ergyd. Bale yn ffodus i George Radcliffe yn y gol. Yr ochr anghywir i'r postyn athi. Duggan. Cael ei lorio yma gan Phil Mooney. Phil Mooney yn gweld cardyn melyn. Mendes, wneud yn dda i gael y creisiad i mewn. Nash yn penio'n glir ac Hughes yn clirio. Duggan, dan bwysa at Poole. Wel, mae Phil Mooney di neidio i mewn i tacl ac chydig o funudau ar ôl i Phil Mooney gweld ei cardyn melyn gynta. Mae o'n gweld ail cardyn melyn ac yn gweld cardyn coch.